Mv buatc ninh mbuo daaih oc. Mv buatc ninh mbuo daaih. Hnamv daaih mbuo ganh zoux aqv. O, aengx bieqc dauh daaih mv bei. O, aengx bieqc dauh daaih. Mv nzunc duqv biaa dauh. Duqv biaa dauh daaih. Liemh jienv yie juqv dauh hnangv lorqc, mv zeiz liemh nor biaa dauh hnangv. Zorqv yie oc, zorqv yie meih mbuo ziex dauh mienh muoz oc, mbuo yiem go nyei maaih deix. O, maaih deix yiem wuov, maaih dauh, maaih mbuo gaax, mbuo maaih i dauh yiem Lai Châu, maaih buo dauh yiem wuov. Maaih dauh maaih maengh dauh mangc mv buatc. Dauh mangc mv buatc niaa. Mv buatc baac, mv buatc nor baac, mv buatc nor mbuo mv deix mbuo buatc mbuo bieqc mbuo naaiv nor mbuo zoux oc, mbuo zuov gauh-lauh haic maaih deix nyei. Mbuo hnamv jienv heuc ninh mbuo bieqc daaih mv baac mv buatc bieqc. Bieqc duqv daaih daaih buatc cuotv mi'aqv. Mv hiuv duqv hnangv nor deix ninh mbuo bieqc mv duqv fai nor. Dauh naaic mv ga'nziex, dauh naaic sueih binc ninh cuotv mv cuotv zungv duqv nyei. O, nyei hnangv nor oc, hnangv nor mbuo zoux leiz-baaix aqv oc. Nduov naaiv mv buatc wuov deix daaih nor mbuo zoux leiz-baaix aqv. Zanc nor mbuo kuaai nzung daaih baaux oc. Yie zorqv cuotv nqa'haav mingh. Mbuo mv maaih sou mv maaih nyungc nor, kuaai mangc gaax naaiv, caux yie mangc gaax naaiv gaax buatc mv buatc oc. Mbuo mangc duqv buatc nyei fai oc. Naaiv mbuo nyei hoc-dauh. Ih ndorm mbuo zoux leiz-baaix nyei hoc-dauh. Yiem wuov da'yietv diuh naaiv mbuo buatc yie zatv jienv nor ga'naaiv njaapc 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 naaiv. Yie baeng nyei da'faatv deix gaax. Gaax duqv baeng duqv fatv duqv. Buatc baeng duqv aqv. Duqv nyanc daaih hnangv nor. Da'yietv, mbuo baaux dauh diuh naaic, dauh diuh nzung aqv. Mbuo yie gorngv da'yietv diuh nor mbuo, da'yietv nor mbuo mv hiuv. Baac dauh diuh oc, dauh diuh nzung wuov. Mbuo baaux nyei dauh diuh nzung naaic, naaiv nzaangc faix deix mingh. Haiz zoux gau nzaangc faix deix mingh. Dauh diuh nzung naaiv, dauh diuh naaiv yiem da'feix nzung ndaauv da'feix wuov oc. Nzung ndaauv da'feix wuov diuh wuov. Laengz mbuo mv maaih deix caux yie baaux naaiv yiem naaiv naaiv oc. Naaiv, mbuo haiz waac nyei. Buatc nyei nzung naaiv nyei. Naaiv, buatc nyei nzung naaiv nyei fai? Buatc nyei. Buatc nyei nzung nyei fai? Buatc mbuo baaux oc. Nzung ndaauv da'feix mbuo lomh nzoih baaux oc. Yietc, i, buo. Tov ceix longc zaangc nyei buv njiec daaih, daaih buangh nzengc yie mbuo nyei hnyouv. Nyungc-nyungc yie maaih jienv nyei ga'naaiv, yietc zungv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Dorh ziex Ziouv Yesu nyei en ceix, yie longc hnyouv baaux nzung ceng Ziouv. Yie sou wuonx yiem la'bieiv gu'nguaaic, dongh zien oix nyei Ziouv Yesu. Yiem loz-hnoi Ziouv tengx taux ih zanc, meih nyei en fih hnangv nziex yie. Tov Ziouv zanc-zanc korv-lienh yie oc. Yie maanc se tengx yie taux daauh. Yie yangh dorngx Saadaan nyei jauv mingh, Ziouv Yesu daaih lorz njoux yie. Tin-Hungh dongh hnamv mienh nyei gorn-nyuonh, liouh ninh nziaamv daaih weic nzauh yie. Yie qiemx Ziouv Yesu nyei en ceix, weic zuqc ninh siev maengc njoux yie. Tov Ziouv nyei zien doz-leiz diex daaih, gengh ziangh jienv yiem yie nyei hnyouv. Ziouv zanc-zanc laengz ceix en bun yie, yie yaac nqemh maaih longx naaiv en. Yangh naaiv jiex tov fungx yie nyei sin, sueih Ziouv nyei za'eix longc yie. Singx Diex, Singx Dorn yaac caux Singx Lingh, Ziouv zoux bieiv dorh zuangx sai-gorx. Se gorngv Yesu maiv daaih lorz yie, yie zuqc biopv yiem hmuangx gu'nyuoz. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie. Yesu maiv hatc maaih tengx duqv. Tov korv-lienh yie, tov korv-lienh yie. Yie sienx Yesu haih njoux yie. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Mbuo baaux nzung jiex daaih, ih zanc mbuo daux gaux, daux gaux, daux gaux koi mbuo nyei ziangh hoc oc. Mbuo daux gaux oc, lomh nzoih daux gaux oc. Haiz nyei hnangv. Haiz nyei, mbuo juangc jienv daux gaux oc. Hungh Zaangc Diex, yie mbuo ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh. Meih yietc liuz ziangh wuov dauh Ziouv, maiv goiv yienc nyei Ziouv Tin-Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv, maanc hungh nyei Hungh, maanc muotc nyei Ziouv, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc cuotv daaih. Ziouv zeix yie mbuo baamh mienh daaih mv baac yie mbuo maiv muangx waac. Yie mbuo mingh dorngc zuiz, yangh dorngc jauv yiem yie mbuo Iu-Mienh nyei fingx yaac fih hnangv nyei, mingh jiex cin doic. Mv baac Ziouv meih korv-lienh yie mbuo, lorz yie mbuo nzuonx daaih yiem naaiv benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ih hnoi aengx bun yie mbuo maaih naaiv norm hnoi, mv baac yie mbuo yiem ndongc haaix go, Ziouv meih zoux naaiv norm ga'naaiv daaih bun yie mbuo haih duqv jiu tong, duqv gorngv waac, duqv juangc jienv gapv doic yiem naaiv laanh buatc laanh nyei hmien, buoqc zaangc meih Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo za'gengh laengz zingh haic meih nyei cong-mengh, meih zeix daaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv. Ziouv aac, ih ndorm yie mbuo yietc zungv maaih deix yiem wuov Lauh Gai Saengv, yiem Lai Jou Saengv nyei mienh muoz doic yietc zungv yie mbuo gapv jienv doic yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv meih. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo nyei hnyouv, dorh yie yiem naaiv yaac dorh jienv ninh mbuo buoqc zaangc Ziouv, yaac haih duqv bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc, bun yie mbuo dauh dauh yaac gapv jienv hnyouv ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, longc yie mbuo nyei ziepc zuoqv hnyouv, cing-nzengc nyei hnyouv, taaih yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh norm ziangh hoc. Tov Ziouv Singx Lingh dorh yie mbuo, yie mbuo dor-ziec haic Ziouv fungx naaiv deix ziangh hoc bun Ziouv dorh yie mbuo yiem naaiv buoqc zaangc baaix ceng yie mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, dangh yie mbuo yaac muangx Ziouv nyei waac. Tov fungx bun Ziouv ganh dorh yie mbuo. Mbuo laengz zingh Ziouv, fungx bun Ziouv dorh yie mbuo norm ziangh hoc. Daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo aengx baaux diuh nzung oc. Mbuo aengx daaih baaux diuh nzung yiem wuov 12 nzung nangv oc. 12, 12, 12. 12 nzung nangv oc. Gorngv zien njien-youh, zien njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Mbuo mv maaih sou deix mbuo mangc duqv buatc yie naaiv nyei, yie naaiv nzaangc hlo nyei ni. Daaih mv bung. Aengx taan jiex deix. Daaih hnangv nor. Hnangv nor yie, hnangv nor deix duqv, duqv, duqv. O, hnangv naaic duqv maah. Duqv fai? Buatc daaih fai? Daaih 12 oc, yiem 24 nor aengx mbuo aengx kuaaiv nzuonx gorn wuov bung, nzuonx zaaix daaih zaaix bung wuov oc. Buatc daaih. O, buatc daaih mbuo baaux oc. I, buo. Zien njien-youh, zien njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Hnyouv benx cing-nzengc za'gengh njien-youh. Yie liuz oix hnamv haic Ziouv Yesu. Zien njien-youh, zien njien-youh, wuov hnoi Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Dor-ziec Ziouv, dor-ziec Ziouv, weic zuqc Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Yesu tengx yie, yie cingx duqv njoux. Oix yie zanc-zanc zoux Ziouv nyei gong. Dor-ziec Ziouv, dor-ziec Ziouv, weic zuqc Yesu nzaaux nzengc yie hnyouv. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo dingc jienv naaiv, mbuo doqc Ging-Sou oc. Doqc deix Ging-Sou. Mbuo mangc deix Ging-Sou nyei waac. Ih ndorm mbuo nyei Ging-Sou nyei waac se yiem naaiv nduov wuov, yie zorqv naaiv daaih bun mbuo mangc jienv. Yiem naaiv naaiv buatc nyei. Da'yietv naaiv ninh Ging-Sou da'yietv Yo^han, da'yietv Yo^han yiem wuov huaav 3 zaang. Yiem naaiv 1000, ziux nzaangc bun meih mangc maah. Ni, mangc zien, hnangv nor zien aqv. 1558. 1558. Buatc nyei. Buatc daaih. Da'3 zaang oc. Da'3 zaang. Mv zeiz da'3 zaang lorqc, naaiv yie fiev ga'dorngx zeiz nyei oc. Da'3 zaang da'1 yiemc oc. O, yie bun meih mangc dorngc yietc nziex cietv aqv. Yie koi zuqc dorngc mingh. Mv zeiz oc. Yie mv huaa 1818 oc. Norm duqv zeiz nyei, mv gunv norm dorngx naaiv. Mbuo doqc naaiv ndaangc oc. Naaiv yie naaiv fu'jueiv hnangv nor. Mv zeiz ninh mbuo mv hiuv, ninh mbuo hiuv duqv soux, hiuv duqv nduov, hiuv duqv naaiv. Yie zoux mv deix naaiv, mv duqv caux naaiv hnangv nor, ninh buatc loh. 1818. 1818. Buatc daaih. Yiem nitv dueiv mingh oc, huaav lamh nzengc loh. Naaiv yiem norm dorngx naaiv oc, norm soux mbaa naaiv oc, daaih yiem jienv naaic oc. Meih kuaai duqv nor daaih yiem jienv norm soux mbaa naaic aqv, dongh naaic da'yietv naaic yiemc mingh aqv. Buatc daaih hnangv. Mv dauh wuov dauh nziex maac mv buatc bieqc dangh naaic heuc yie loh. Buatc daaih nor mbuo doqc, mbuo gorngv taux ih ndorm nyei hoc-dauh. Ih ndorm nyei hoc-dauh yie oix gorngv nyei se gorngv taux mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh, mbuo naaiv mbuo benx baamz zuiz nyei mienh, dorngc jauv nyei mienh, mingh zaangc mienv, benx mienv nyei nouh, benx mienv nyei naamh nyouz. Mv hiuv duqv mbu'ziex doic nyei zeiv-fun jiex daaih aqv, mbuo mv hiuv, mv baac ih hnoi mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo dongh mbuo daaih lorz buatc Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh mv deix naaiv oc, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ih ndorm mbuo daaih hoqc taux gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yiem naaiv da'yietv Yo^han da'faam zaang, da'faam zaang da'yietv yiemc mingh da'nyeic yiemc wuov, i yiemc hnangv. Dangh mbuo aengx doqc mingh jiex mingh wuov maengx jangx yie gorngv wuov oc, ninh fih hnangv nyei wuov Yo^han, mv baac wuov mv maaih da'yietv da'nyeic wuov, mbuo buonv Yo^han wuov, mbuo heuc Yo^han Kuv Fienx Sou nor oc. Deix buo bi buonv naaic, da'yietv, naaiv wuov Matv^taai, Matv^taai Sou liuz, da'nyeic wuov Lugaa, Maako liuz, Lugaa lorqc, Lugaa, Maako liuz Lugaa naaic, Yo^han naaic deix bi buonv ninh mbuo gorngv Kuv Fienx nyei sou oc, Kuv Fienx Sou. Se dongh naaic deix bi buonv. Liuz aeqv, dongh wuov Yo^han dongh mv maaih da'yietv da'nyeic wuov, ninh mbuo heuc Yo^han Kuv Fienx Sou naaic buonv naaic. Dangh mbuo aengx doqc yiem naaic oc. Da'yietv zaang 12 yiemc wuov, jaa yie ziux mbuox meih wuov, bun mbuox mbuo, mbuo mangc wuov oc. Một wuov gorngv một năm năm tám nor wuov, ninh nyei sou. Ih zanc mbuo daaih mangc naaiv da'yietv Yo^han da'faam zaang da'yietv yiemc nyei ndaangc. Mbuo caux jienv yie muangx yaac, mbuo muangx yaac caux jienv yie doqc. Da'yietv yiemc naaiv ninh gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc haaix hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv njoux, heuc, duqv mbuox heuc Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yaac maiv zeiz kungx duqv njoux, duqv mbuox hnangv, za'gengh benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Hnamv haic nyei gorx-youz aah, da'nyeic oc. Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Nqa'haav hingv mbuo oix duqv, oix hnangv haaix nor, maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc hinc cuotv wuov zanc oix hnangv haaix nor, weic zuqc Yesu za'gengh hnangv haaix nor, mbuo yaac duqv buatc ninh hnangv wuov nor. Mbuo juangc jienv daux gaux tov Singx Lingh dorh mbuo oc. Zaangc Diex, yie mbuo ceng Ziouv, aengx bun yie mbuo ih ndorm duqv gapv zunv doic daaih yiem naaiv phone fai naaiv điện thoại mbuox zaangc Ziouv. Yie mbuo yietc laanh yiem yietc norm saengv go nyei, mv baac yie mbuo haih duqv yiem naaiv buoqc zaangc Ziouv meih. Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Norm ziangh hoc yie mbuo duqv baaux nzung ceng Ziouv jiex daaih, yie mbuo yaac oix yiem naaiv muangx Ziouv nyei waac. Yiem naaiv Ging-Sou njaaux yie mbuo, dorh yie mbuo hnangv nor deix haih yangh horpc Ziouv meih nyei jauv, hnangv nor hiuv duqv Ziouv nyei zingh en. Ih ndorm yie mbuo se oix yiem naaiv hoqc hiuv taux Ziouv nyei zingh en njoux yie mbuo, Ziouv nyei zingh en zipv yie mbuo benx Ziouv nyei naamh nyouz. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Ziouv nyei Singx Lingh yiem jienv Ziouv nyei bou nyei hnyouv, dorh jienv Ziouv nyei bou taan naaiv deix Ziouv nyei waac, haih bun yie mbuo za'gengh zien yiem Ziouv nyei waac cuotv daaih, bun yie mbuo haih mengh baeqc, bun yie mbuo daaih nduov yietc zungv yiem naaiv muangx jienv nyei haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Zaangc Diex ganh bun meih nyei cong-mengh yiem buangv yie mbuo dauh dauh nyei hnyouv, bun yie mbuo haih mengh baeqc, haih bieqc hnyouv naaiv deix Ziouv nyei waac. Ziouv aac, yie mbuo gauh longc jienv jiex, bun yie mbuo hoqc liuz, bun yie mbuo haih dorh daaih ei jienv zoux, dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei maengc, haih zoux horpc meih Ziouv. Ziouv aac, norm ziangh hoc tov Singx Lingh dorh yie mbuo. Yie mbuo naaiv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Mbuo daaih mangc gaax oc. Ninh gorngv haaix nyungc? Da'yietv nyungc ih ndorm mbuo oix hoqc taux nyei se, nduov, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz se weic haaix diuc oc? Naaiv da'yietv nyungc mbuo buatc taux da'yietv yiemc naaiv se weic Tin-Hungh hnamv mbuo. Weic Tin-Hungh hnamv mbuo, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Se gorngv mbuo Tin-Hungh guangc mbuo, Tin-Hungh mv hnamv mbuo nor, mbuo buatc taux mbuo naaic mbuo daaih mv haih lorz mv buatc Tin-Hungh aqv. Mbuo naaiv mv gunv haaix fingx mienh, yaac baac mv zanc mv daan gorngv mbuo Iu-Mienh fingx hnangv, fingx-fingx mienh naaic mv maaih haaix dauh haih lorz duqv buatc Tin-Hungh. Yie sienx gorngv mv maaih Tin-Hungh nyei hnamv naaiv oc. Ih ndorm mbuo da'yietv nyungc mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei zingh en, Tin-Hungh nyei en zingh hlo haic. Weic zuqc Tin-Hungh ninh zeix mbuo cuotv daaih, mbuo mv muangx waac, mbuo mingh dorngc zuiz, baamz zuiz. Mbuo nyei ong-taaix gux-taaix Aa^ndam Haawaa wuov, ninh mbuo dorngc zuiz mingh, mbuo daaih dauh dauh nyei nziaamv-fei hnangv, daaih maaih jienv nziaamv-fei, zuiz nyei nziaamv-fei linh jienv taux mbuo nyei maengc, mbuo daaih mv hnamv taux Tin-Hungh yietc deix. Ninh zeix mbuo daaih, ninh korv-lienh gau mbuo, mv baac mbuo daaih mv mangc ninh hnangv mbuo nyungc zeiv, hnangv mbuo nyei dorn-jueiv naaic oc. Se yietc dauh mv baac yietc dauh, mv baac maaih deix naaic, mbuo nyei dorn-jueiv naaic, mbuo duqv yungz ninh mbuo, dorh ninh mbuo ndongc haaix kouv, mv baac cuotv seix daaih mv muangx waac, biaux jienv mbuo domh mienh mingh, mv hiuv duqv cuotv haaix yaac mv bei maaih nyei oc. Naaiv lungh ndiev maaih dorn-jueiv hnangv nor nyei, maaih fu'jueiv hnangv nor, mv muangx domh mienh nyei waac. Domh mienh ndongc haaix hnamv ninh mbuo, mv baac ninh mbuo mv muangx. Ninh mbuo mingh sueih ninh mbuo nyei maengc, sueih ninh mbuo nyei hnyouv ninh mbuo ganh. Cuotv seix daaih hlo deix ninh mbuo hiuv duqv nor, ninh mbuo youh jienv mingh oc, mv muangx domh mienh nyei waac. Mbuo naaiv daaih hnangv nor, mbuo naaiv daaih, mbuo caux Tin-Hungh naaiv mbuo daaih hnangv nor, mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo daaih youh jienv mbuo nyei sueih mbuo nyei maengc, mbuo youh jienv mingh, mv hiuv duqv mingh haaix duqv mv bei. Mv baac Tin-Hungh nyei en hlo haic. Tin-Hungh hnamv haic mbuo, korv-lienh haic mbuo. Tin-Hungh mv guangc mbuo. Mbuo buatc taux yiem naaiv ninh gorngv mangc gaax, Yo^han duqv fiev gorngv, mangc gaax Tin-Hungh ndongc naaic hnamv mbuo, ninh bun mbuo duqv mbuox heuc ninh nyei naamh nyouz. Ih zanc mbuo haiz Tin-Hungh nyei fienx, mbuo mv la'kuqv Tin-Hungh, mbuo haiz Tin-Hungh nyei kuv fienx, douc taux mbuo nyei nza'hmien, douc taux mbuo nyei maengc, mbuo goiv hnyouv daaih zipv Tin-Hungh. Tin-Hungh nyiemc mbuo zoux ninh nyei naamh nyouz naaiv gengh a'hneiv haic oc. A'hneiv haic nyei da'yietv nyungc Tin-Hungh nyei zingh en hlo haic. Ninh mv guangc mbuo. Se gorngv ninh guangc mbuo nor, mbuo daaih mv haih lorz mv buatc ninh aqv. Weic zuqc hnangv mbuo nyei dorn-jueiv naaic ninh guangc mbuo mingh, mbuo daaih guangc ninh, mbuo mv lorz ninh aqv nor, ninh mbuo daaih yaac mv haih buatc aqv oc. Mbuo daaih mv haih maaih dorn-jueiv naaic ninh benx ndongc haaix waaic ndongc haaix longx, mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh nyei haic aqv. Mv baac Tin-Hungh mv la'kuqv mbuo. Tin-Hungh oix njoux mbuo mv baac mbuo lungh ndiev mienh naaiv, yiem naaiv ga'ndiev maengx ninh gorngv hnangv nor, yaac maiv zeiz daan gorngv duqv mbuox heuc ninh Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv. Mv baac za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo naaiv mbuo sienx kaux nyei mienh naaiv, sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh, sienx kaux Yesu nyei nziaamv nzaaux mbuo nyei mienh, mbuo naaiv daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Yietc baeqv buatc baeqv Tin-Hungh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Ei naaiv yiemc Ging-Sou gorngv naaiv oc. Weic Tin-Hungh nyei zingh en, Tin-Hungh hnamv haic mbuo, mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz yiem naaiv. Mbuo duqv, maiv daan duqv mbuox hnangv, mv baac za'gengh, Yo^han duqv gorngv za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv oc. Liuz, da'nyeic nyungc gorngv taux maiv hiuv Tin-Hungh nyei zingh en nyei mienh. Ih zanc mbuo zuqc buangh nyei sic, mbuo sienx benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh. Liuz aeqv, dongh mv deix mv hiuv duqv Tin-Hungh, hnangv mbuo fu'jueiv dorngc fu'jueiv nduov cuotv seix daaih mv muangx domh mienh nyei waac nyei mienh, yiem naaiv ga'ndiev maengx naaiv oc, ninh gorngv nduov, baamh mienh maiv hiuv duqv mbuo, se weic zuqc ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Dongh baamh mienh, mbuo gorngv baamh mienh naaic deix mienh naaic, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Baamh gen nyei mienh, yiem naaiv baamh gen mbuo naaiv, mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv, Tin-Hungh nyei zingh en heuc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz daaih naaiv, mbuo nyei maengc naaiv funx Tin-Hungh funx jaaix haic. Liuz dongh wuov baamh mienh mv deix ninh mbuo mangc mv buatc mbuo, ninh mbuo mangc mbuo mv diuv zinh, mangc mbuo mv faaux mueic, mv baac maaih Tin-Hungh nyiemc mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Weic zuqc mbuo yiem naaiv mbuo sienx kaux Tin-Hungh daaih, maaih ziex nzunc weic haaix diuc ninh mbuo maiv zipv mbuo zoux ninh mbuo nyei doic, dongh ninh mbuo sienx, dongh ninh mbuo, mbuo mv sienx nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo zipv mbuo zoux doic ndongc haaix longx. Mv baac dongh ninh mbuo, mbuo nduov wuov, yietv sienx jienv Tin-Hungh, ninh mbuo mv caux mbuo zoux doic mi'aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Ging-Sou gorngv, ninh mbuo maiv hiuv baamh mienh, ninh mbuo mv zipv, ninh mbuo mv muangx. Naaiv se ninh mbuo maiv hiuv duqv Zaangc Diex. Zaangc Diex se mbuo nyei Die, mbuo nyei Tin-Hungh aqv. Ninh mbuo mv hiuv duqv. Liuz aeqv, ninh mbuo cingx daaih mv nyiemc mbuo zoux ninh mbuo nyei doic, mbuo sienx Tin-Hungh daaih nyei mienh. Yie hnamv jienv gorngv ih zanc yie mbuo naaiv, njiec naaiv daaih maaih njien-youh baengh orn, mv maaih haaix dauh nduov wuov gorngv, mv maaih haaix dauh nyauv. Mv baac maaih seix zaangc nyei jauv ziex nyungc, zoux nyanc zoux hopv ziex nyungc nyei jauv laanh jienv mbuo nyei maengc weic zuqc mbuo corc yiem jienv norm baamh gen. Liuz aeqv, mbuo yiem naaic jiex baav bung nyei mienh muoz, meih mbuo siang yietv sienx daaih, se gorngv mbuo dauh baav hnangv, mbuo maaih camv buonc nyei sienx daaih juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh nor, ndongc haaix maaih mienh oix daaih gorngv mbuo oc, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex, ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh. Aeqv, ninh mbuo cingx daaih hnangv nor deix. Ninh mbuo cingx daaih hnangv naaic nor gorngv mbuo. Liuz mbuo maiv dungx faix hnyouv weic zuqc mbuo sienx kaux Tin-Hungh naaiv jaaix haic. Tin-Hungh zipv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Maiv daan gorngv, Ging-Sou gorngv maiv daan gorngv duqv mbuox hnangv, mv baac zipv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Laengz zingh oc, meih bieqc donx deix, bieqc nqa'haav deix, mv baac nduov wuov, Tin-Hungh caux jienv yie mbuo kov doqc Ging-Sou mi'aqv. Mv benx nyungc hnangv nor. Naaiv nduov wuov da'nyeic yiemc, da'nyeic yiemc Yo^han duqv gorngv, hnamv haic nyei gorx-youz aah! Ih zanc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor maiv gaengh hiuv. Mv baac mbuo hiuv duqv Giduc Yesu, Giduc hinc cuotv wuov zanc, mbuo oix hnangv ninh nor. Mbuo mv hiuv duqv oc. Mv norm ziangh hoc naaiv mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv setv mueiz naaic mbuo oix hnangv haaix nor. Mbuo mangc mbuo nyei maengc mingh mv hiuv. Mbuo jang mbuo mv hiuv duqv bieqc mv bei, yie heuc lauh haic aqv, mv baac mbuo bieqc oc. Naaiv mbuo buatc taux mbuo maiv hiuv duqv nqa'haav hingv mbuo oix hnangv haaix nor. Mv baac Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, Yo^han duqv gorngv mbuox mbuo, mbuo hiuv duqv Giduc Yesu ninh hnangv haaix nor, mbuo daaih duqv hnangv wuov nor aqv. Mbuo daaih duqv hnangv nor, mbuo mv hiuv duqv mbuo mingh haaix, mv baac Yesu Giduc ninh gorngv ninh yiem wuov tin-dorngh mi'aqv. Ninh zueiz jienv wuov tin-dorngh zuov mbuo mbenc dorngx, mbenc dorngx daaih bun mbuo mingh wuov, caux ninh yiem wuov yietc liuz yiem nyei dorngx. Hnangv nor mbuo mv hiuv haaix nyungc, mv baac mbuo hiuv duqv Yesu Giduc laengz nyei waac. Mbuo hiuv duqv gorngv Yesu Giduc daaih wuov zanc, mbuo daaih hnangv oix duqv mingh caux ninh yiem wuov. Hnangv nor mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, maaih camv nyungc jauv haic. Ging-Sou yiem wuov Matv^taai Sou ninh yaac gorngv taux da'7 zaang wuov, ninh gorngv taux mbuo bieqc hemx nyei gaengh nyei mienh naaiv maaih ziex nyungc nyei buangh zuqc kouv nyei orqc, ziex nyungc la'nyauv nyei daaih baeng jienv mbuo, dangv jienv mbuo, mbuo oix zuqc longc qaqv nyei mingh. Jangv nyei gaengh ninh nduov wuov maaih ziex nyungc jauv sueih yangh. Mbuo mingh mbuo Giduc mienh, sienx Yesu Giduc, Yesu nyei mienh, mingh mv duqv. Mv baac ninh mbuo mv sienx nyei mienh, baamh gen hnangv jangx Yo^han gorngv naaiv nor, baamh gen mv hiuv duqv Zaangc Diex nyei mienh naaic ninh mbuo haih mingh duqv nyei. Ninh mbuo nyungc-nyungc mv maaih naaiv dangv ninh mbuo, mv maaih naaiv dangv ninh mbuo cuotv liuz baamh gen nyei leiz-latc, hungh jaa nyei leiz, hungh jaa nyei leiz, meih zoux dorngc hungh jaa nor ninh dangv meih. Liuz aeqv, hmuangv doic nyei leiz, hmuangv doic se gorngv meih mingh ceux hmuangv doic, hmuangv doic nyei leiz baeng ninh mbuo hnangv. Mv zeiz ninh mbuo naaic nyungc-nyungc naaic da'faanh bingx duqv jienv, bingx duqv mbueiz nor, ninh mbuo zoux duqv nyei. Mv baac mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh naaiv, naaic deix naaic mbuo zoux maiv duqv, weic zuqc mbuo maaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv gu'nyuoz zoux mbuo nyei Ziouv. Liuz mbuo zoux naaic deix jauv naaic ninh waaic Tin-Hungh nyei mengh, waaic mbuo ganh nyei mengh. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, mbuo mv caux mbuo zoux naaic. Liuz aeqv, hnangv jangx gu'nguaaic mbuo gorngv wuov, ninh mbuo maiv oix mbuo. Ninh mbuo mv oix mbuo. Ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex. Ninh mbuo mv oix mbuo. Ninh mbuo gorngv ziex nyungc la'nyauv nyei jauv daaih yiem taux mbuo nyei maengc oc. Maaih ziex nyungc nyei kuonx kouv yiem mbuo nyei maengc. Mv baac mbuo longc qaqv diev taux daauh taux mueiz, mbuo maiv daan duqv mbuox hnangv, mv baac mbuo za'gengh benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz oc. Hnangv nor, mbuo mangc deix Yo^han Sou daaih ninh daaih gorngv taux Tin-Hungh nyei naamh nyouz hnangv oc. Yo^han, jang wuov, jang yie gorngv mbuox mbuo wuov, yiem Yo^han da'1 zaang 12 wuov yiemc wuov. Da'1 zaang 12 yiemc naaiv se yie doqc taux naaiv, gorngv taux naaiv hnangv oc. Mbuo kuaai fai kuaai duqv hingh naaiv, kuaai mv duqv nor mbuo doqc oc, mbuo caux jienv yie doqc, yie caux jienv yie muangx. Liuz yiem naaiv 12 naaiv yiemc ninh gorngv, mv baac zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Mbuo zipv ninh, sienx kaux ninh nyei mienh, Tin-Hungh bun maaih leiz benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Oc, za'gengh a'hneiv haic dongh mbuo mv deix gaax, i buo biei biaa juqv buonc, siec buonc mienh, hienx buonc mienh mbuo yiem naaiv buoqc zaangc Tin-Hungh naaiv, maiv daan mbuo naaiv hnangv. Yietc zungv yiem lungh ndiev nyei mienh, dongh wuov sienx kaux Tin-Hungh nyei mienh wuov deix, Tin-Hungh, mbuo zipv Tin-Hungh, sienx kaux Tin-Hungh wuov deix benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz mi'aqv. Oc, a'hneiv gorngv fungc aqv. Mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz naaiv, Tin-Hungh laengz nyei waac naaiv mv hnangv. Baamh gen mbuo zaangc mienv wuov, mbuo haiz mbuo mv deix naaiv mbuo haiz haaix dauh, mbuo zaangc mienv naaic haiz mienv laengz haaix nyungc bun mbuo? Laengz maaih haaix dauh nduov meih mbuo maaih haiz jiex nyei? Mv maaih mienh jangc dorn, mv baac mbuo m'sieqv dorn naaic, mv baac mienv naaic, hnangv gorngv mienh jangc dorn naaic ninh mbuo sipv mienv nor ninh mbuo hiuv duqv gorngv, meih mbuo guaax dang duqv mingh haaix duqv mingh haaix, mv baac yiem baamh gen hnangv, maiv laengz gorngv meih duqv mingh norm dorngx tin-dorngh, tin-dorngh nyei dorngx, yiem hlang nyei dorngx, liuz maiv maaih nduov meih yiem naaic naaic, maiv haaix nyungc, mv zuqc kouv, mv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv, mv maaih laengz naaic. Laengz jienv oix bun meih duqv kuh yiem njien-youh, mv maaih naaic. Mv baac Tin-Hungh laengz bun mbuo duqv mingh tin-dorngh nyei guoqv, caux ninh yiem wuov, zipv ninh yaac sienx kaux ninh wuov deix, ninh bun maaih leiz duqv benx ninh nyei naamh nyouz. Mbuo naaiv mbuo zipv ninh sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo duqv benx ninh nyei naamh nyouz mi'aqv. Ih ndorm naaiv mbuo duqv hoqc taux gorngv taux mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Da'yietv nyungc, mbuo duqv Tin-Hungh nyei zingh en, Tin-Hungh korv-lienh mbuo, Tin-Hungh zipv mbuo, Tin-Hungh hnamv mbuo. Da'nyeic, baamh mienh maiv zipv ninh, mv baac mbuo zipv ninh, mbuo benx ninh nyei naamh nyouz. Hnangv nor, ih ndorm mbuo hoqc nyei i nyungc jauv oc, yie bun mbuo hoqc, mbuo hoqc zoqc nyei hnangv. Liuz aeqv, mbuo haih hungh heic nyei jangx, hungh heic nyei jangx. Yiem seix zaangc aengx maaih i nyungc. Da'yietv nyungc mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, hnangv jiex gorngv wuov oc, da'yietv nyungc mbuo haih buangh sic yiem mbuo nyei maengc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo mv caux baamh gen mienh. Baamh gen mienh se mbuo gorngv taux dongh ninh mbuo mv sienx nyei mienh zoux ninh mbuo zoux nyei sic. Ziex nyungc nyei nyanc hopv ga'naaiv mbuo gorngv nzengc, ninh mbuo zoux nyei naaic, maaih mbuo sienx Yesu mienh aeqv, maaih Tin-Hungh nyei leiz baav jienv mbuo mv zoux wuov deix wuov. Ninh mbuo maaih deix baac baac dorh deix jauv daaih aapv mbuo, dorh buov jauv daaih baeng mbuo caux ninh mbuo guangc Tin-Hungh mv caux ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv hiuv duqv Zaangc Diex. Da'yietv nyungc, mbuo nyei maengc mbuo sienx kaux Yesu benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nyei mienh, mbuo zuqc buangh nyei da'yietv nyungc dongh naaic oc. Da'nyeic nyungc, mbuo maaih ziex nyungc kuonx hnyouv nyei jauv yiem mbuo nyei seix zaangc mbuo ganh, mbuo ganh nyei jauv, mbuo ganh nyei maengc, mbuo maaih seix hnyouv nyei sic. Meih mbuo naaiv deix naaiv maaih haaix dauh jiex liuz wuom nyei leiz fai mv gaengh? Se gorngv mv gaengh maaih nor, mv benx nyungc, mv baac njang hnoi maaih norm ziangh hoc mbuo jiex liuz wuom nyei leiz naaic, ninh maaih nyungc baav jauv naaic ninh corc fih hnangv nyei oc. Zuqc buangh ziex nyungc nyei jauv yiem mbuo ganh nyei hmuangv doic fai ni, yiem seix hnyouv nyei sic fai ni, mienh daaih hoic mbuo fai ni, mbuo ganh nyei hmuangv doic fai ni, mbuo ganh nyei maengc fai ni, mbuo haiz mau njiec mv maaih qaqv. Naaiv yietc zungv baamh gen hmuangx nyei qaqv, mv sienx Tin-Hungh wuov deix mienh yuoqc mbuo nyei jauv. Liuz da'nyeic nyungc naaiv mbuo ganh nyei maengc, mbuo ganh nyei apv eix, jangx jienv oc, mbuo ganh nyei apv eix, mbuo haiz namx hnyouv mv oix sienx Tin-Hungh, namx hnyouv mv oix buoqc zaangc Tin-Hungh. Maaih camv gau oc. Yie mbuo duqv buangh jiex daaih, yie mbuo duqv sienx naaiv 20 hnyangx jiex daaih naaiv, buangh jiex ziex nyungc jauv, dongh mv deix ziex nyungc jauv naaiv namx hnyouv ziex nzunc, haiz hnyouv mau mv oix sienx Tin-Hungh mv baac nqa'haav setv mueiz Tin-Hungh maiv guangc mbuo weic zuqc mbuo benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh mv guangc mbuo, Tin-Hungh laengz jienv bun mbuo nyei. Mbuo Tin-Hungh mv guangc mbuo, mbuo namx hnyouv njiec, maaih Tin-Hungh orn hnyouv ganh dauh mienh, ganh Tin-Hungh bun ganh dauh daaih orn mbuo nyei hnyouv. Mbuo aengx jorm faaux jorm faaux oc. Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh, ih ndorm mbuo duqv hoqc nyei se buo yiemc Ging-Sou hnangv oc. Njiec mbuo naaiv tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo oc. Baengh orn nyei da'nyeic norm leiz-baaix se gorngv Tin-Hungh bun mbuo maaih ziangh hoc daaih hnangv nor, mbuo daaih aengx duqv gaengh duqv gapv zunv nor, liuz yie aengx dorh mbuo yiem naaiv zoux leiz-baaix nor, meih mbuo bieqc nziouv deix oc. Yie mbuox mbuo, dongh wuov mbuo mv haih zoux, mv haih zoux nor wuov mv haih bieqc. Naaiv yie heuc mingh dongh wuov maaih norm hnoi yie gorngv mi'aqv, mv bei maaih norm nzaangc nor maeng maeng nor wuov oc, maeng nyei wuov. Ninh gorngv tham gia nor wuov mbuo yietv zatv bieqc naaic mingh liuz, yietv zatv bieqc naaic nor ninh bieqc daaih. Liuz wuov maaih yie ganh nyei dorc wuov yie zuqc zorqv ninh mbuo bieqc daaih mv baac ninh mbuo mv haih bieqc, mv haih bieqc mv bei jangx yie heuc gorngv mv haiz ninh mbuo. Tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo oc. Mbuo ih ndorm mbuo duqv hoqc nyei Ging-Sou njiec mbuo naaiv hnangv nor mbuo aengx duqv daaih gapv jienv mbuo aengx baaux nzung oc. Baaux diuh nzung ceng mbuo nyei Ziouv. Nor ga'naaiv mv zieqc nyei loh. Naaiv ninh mbuo lauh deix muoz nyei. Mbuo aengx daaih baaux nzung 139 gorngv taux mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz nor, mbuo maiv nyaiv laengz zipv mbuo nyei Tin-Hungh benx mbuo nyei naamh nyouz mi'aqv oc. 139 oc. Baac nyei, nyei hnangv nor naaiv, jangv dauh nziex gorngv hnangv nor deix ninh cingx mangc mv buatc. Buatc nyei fai? 39 oc.